le Zohana Pathianin Samuel kha Israel te rorel tu ni turin atung dinga mi zongzong in ani chu an soi sanga an lu beratana Pathian chu pom turan nia ma se rorel tu turte arwat saka an ni chu atharaw a chen chila avantir kaute mangin an hne na arwa manna asya tir thin ani Solan mani in thiam chopa haral thil hlan a hlan awang chuan lalpa chuan Philistia mi te hnea choi moina chu a chantir lova Jonathana lalfapa Pathian ti tu chu Israel te chan chuak tuwa chuan thlan ani da zoka vantir ko te chuan Jonathan le azui tu chu an hlia khua nasatakin Philistia mi te an dauna an tran puya an that ta chiama Pathian vantir ko ten Jonathan lama tangin an dau puya Philistia mi te chu an vela chuan an tlu zoi zoya an sipai mun puya mi te le ramlama Philistia sipai om te chu hlauna nasatakin amana an hnuai lei chu alo nginga sakor chungchuang te le sakor to lai lir tam tak in do tura lo che chuak thom ang mai ani Jonathan le aral thuam king tu ba ka Philistia sipai haute ngei po in Hebrai haute chan chuana tur chu lalpan a tho sakani ti an shia ani Davida hun masalam Samuel khan Pathian tirin sola hnen apan le to ngai lo athil tum te hlen na man ro atan lalpan ani sola kha amang zui thei talwa ma se sola kha anar ta ka wangin a ayro rel tu ni tura amithan Davida shiak thi turin Samuel chu Jesaiah chung ko hne na atir ta zoka Jesaiah fapa te chu Samuel ma anunin lan lai khan Eliaba chu palian le sang thler thlor mel zom takpu ani awangin athlang ngeyang ma se Pathian vantir ko chu abula dingin thutluk na poimo siam turin akai shwaya melan dan manga thutluk na siam lo turin ashila Eliaba khan Pathian achi velo athin lungpo Pathian chunga adik heklo rorel tu chapo le fir tak ani donani Jesaiah fate zinga tu ma thlan an ni talova ma se ano pangber Davida chu natlom tak beram ven na thoktu ani Davida kha padok thel tholpo ani velo ma se amel chu athakop meya ain ngai tlomin arin oma a hwai sen bok ani Pathian vantir ko chuan Samuel hnena Davida chu Pathian thlanani awangin ashiak thi tura chu ani ti ashila chumi huna tang chuan lalpan Davida chu fim khur thiamna le shia thiamna thinlung apeta a Davida ute zinga upaber Eliaban Davida chu a itsika achan chu ama aya choi moina adon wangani Davida chu amusita ama aya neb zogni in amua apa shiat lawa indona entur mei meya aruka local angin asoi sel poka Davida chuan chu tianga diklo taka soisel na chu aniala tuna hian enge kati achana omani lomni ati venga ta Davida kha Israel te tranpui turin a local ani ti soi turin afim khur tok lo dewa Goliath tha turin Pathianin aron tirani Pathianin ani chu Israel te rorel tu ni turin athlang to a Pathian nung sipeite khatiang chan chezo ka an omlai khan vantir kowin Israel te chan chuak turin aron tirani Solan vantir ko atok Sola chuan ri rusuk thlekin athutluk na siam thunun tir a in phala atopa phei chuan thinrim eng phiarin a oma thinrim na le at na nen apong tala adu dan do dal hlek tu po ti hlum zel tur khopin a om hiala Davida nungchang soisel bo le rin omna za om tak chuan lal thinrim na achok tho zok lat meya Davida nungchang le alo om ve shim shim chu ama nungchang dem na angin angai ani chu Rama a localin seku tuichun chua zau tak omna achola mipui te chu tuichoi turin an local khoma ani chuan Samuel le Davida te omna chu alo zota ani chuan nayota a omani ti an shil chuan chu hmun lam chu apan ngala ma se Pathian vantir kowin lo tokin ani chu athunun ta a Pathian tharau chuan athil ti theina in achela
akalpa chuan pathian hne na tongtrai na thu acham mol mola shitlok na thu le fakna hla thiang hlim te chu acham ve ta bol bola khovel tlan tu tur mesia local tur thu te a shitloka rama khwa a nayot mun lo thlengin chumini leng le zan khwa in a silfen ponzo clipin van tharau hlia khuna dongin Samuel le Azir lai te ma chuan amua sola endor ram hmoi zol ron le athina Philistia mi te le Israel mi te indo thu puan ani le ta a sola chuan Davida le asipeite Philistia lama antrang ti asia a Jesai fapa chuan alo ti siom to na phubalak na remchang atan amangin aringa lalchu amang ang ema atuka chuan sola chu Philistia mi te beiturania chiat na lo thleng tur hlim chu achunga a inzara tranpui tu le kai shwai tu a thlahlel ema pathian a ron la in chan na a musi lo lalpa chuan mu mangin emo urim emo zol nei emo in achang lo reng renga chuti chuan sola chuan a chia lo te hna chuan ramhmoi a en thiam zol mei chia a hne na ka kala ka ron turin min zon sakro u atia endor khwa a en thiam zol nu mun fian riala a om ti lal chu an shila he mei chia le setenan thu an lo thlung dun to a setena thu a omin atum a hlen sakanga swalal fapa chuan thil mak tak tak ati sakanga thil in thupte apuan sakang sola chu a in bol dang lama zana aveng tu pahni te nen ramhmoi a en thiam chu zong turin an chuaka sola le aveng tu te chuan thim hnuaya phaizol chu kanin Philistia ho te chu him takin an pela tlang dung te an kana endora ramhmoi a en thiam zol nu in fal tak chu an vathlenga adoi hla a han cham zo chuan le atanga pathian lo chuaka mu putar pui hi alo chuaka korfuala ha atia sola chuan Samuel ani ti asia a amaya leisi in chibe abuka ramhmoi a en thiam zol hla awang chuan pathian zol nei thiang hlim chu alo chuak lowang chu tiang tharau swal hozinga chuan Samuel chu a om lowang chu ti sa thil ti theina pia lam lo lang chu setena thil ti theina lo chuak ani azola han chua mei chiai na soi masak pir chu enga tinge mi bum sola ini reng si ti ani chu tiang chuan tharau swal chu zol nei lema aron changa arukin mei che swal chu aron bianga bum na thil alo ti awangin ama chu awo masa a zol nei anga ron chang chuan sola hna chuan enga tinge hetianga mi ko chua boy ni atia sola chuan a changa kamanga ang em atin ni Philistia mi te chuan min dova lalpala chuan min hoisana zol nei emo mumang emo po in min chang ta reng lova chuwang chuan ka ti tur min shil turin ka kauta che ani atia Samuel adamlaya athuron kha oi du lova azil na te a hochina nima sela tu na chiat na le lungai na kara hian zol nei kai shwai na kha abei se na om chuna ni ti sha in van palai bia ka tuma ma se meidil palai thu fun tran chan nei lo thu chu adong zoka sola chu setena thu hnuaya a in pha thlapa setena chuan mang an na le boral na thlen tir chu alom na ani a lal hlim na nei to lo chu ti boral turin remchang azonga solan ril runa taka adil na chu thurap thlak takin zol nei in wa chuan aron changa lalpa thui oi lo wangin nangma le Israel ho te po chu Philistia mi te kuta apeang ti in solan Samuel a kau chuak tura ati khan lalpan sola ma lang turin Samuel a atir lo ani khan ama chu a mu hek lo thana Samuel mu to setenan ati boya endor ram hmoi zolin ataka kai thoka phalsak ani hek lo pathianin setena kha mithi te kai tho tura thil ti theina po apelo ma se setena vantir goten thian thi ta te lem changin an mani anga chein an tong mai zoka chutianga thian thi ta te anga in chal chuan bumna na athokna sa thei zok don ani setena khan Samuel kha asha chiang hlea endor ram hmoi zol ma a alem han chandan tur ashe hlea
Sola le a fapa te chunga chiat na thleng tur po dik takin a soi thei ani. Thokhum thu thiang lima Solan endor meichia a tlo thu hi Bible zirtu tam takin an buai pui le angai na an shat lo ania. Then kha chuan Sola hian Samuel hi a penge ani an tia ma se Bible vekin ani lo zia a soi langa. Lo ni ta se an ngai dan chuan Samuel chu wana om turania chuta tang chuan pathian thil ti theina inemo setena theina inemo ko thak turani meiche en san to hnu doi hla wang chuan pathian zol nei thiang hlim chu wana tanga ko thaturin setenan thil ti theina nein tuma in an ring lowang pathian in Samuel chu ramhmoi biak na munakal turin asom kan ring thei lo bokang lalpa chuan Sola chu mumang le urim te zol nei te emo mangin a bedu to silova hengte hi pathianin ama biak po nana a man an nia setena na thok tu te mangin thu cha chu a hlan chhong lowang thu cha hian atum chu atilang chiang to kani atum tak chu Sola chu in chirna lama shwai lovin tlak chian na lama anur zoka he hi pathian na tho dana nilova setena ti dana ni zok chu baka Solan ai en thiam nu a ron chan chu pathianin a hnol to a boral tura en san ani to ti Bible in a soi chu ti chuan Sola chuan lalpa thu apom du lova lalpa chunga abo chiat awang le lalpa chu ron lova ramhmoi zol ai en thiam chu ai en tira a ron awangin a thi ani chu wang chuan ani ati hluma rampo chu Jesai fapa Davida chu apek tak ni